Sœur La Joie Salut et la Zuzu. famille, nasiya la jeune officier mambote wote madis temeki national. Dona wala famun dengeni na walamba mbisi na ngai kambanyoka na mbembe. Voilà, biso sala haboya utna chena ma class. Kumana wala famun deni biso to lamba populongo la sale tena mbisi zei. Voilà, wana ina ba video kuna landengeni na walamba. Nabani wolongo la mbembe na lana test na chaki glass e fond e komi mai. Nabani wolongo la mbembe na ngai pala. Taiwana bani kusala musala na nengi kom funa jubi kaburet na supi. Na niki bani ni kaburet e jua ka wali wa palta lelo buta sito no buta sito sima. Taka di kaburet e kulumula zi nyo sope na peteli siwilo. Tala ya ngwana tala mbembe nengi komi propre. Voilà, ngwana sala kabuera lungoli mbembe na bani skugo sala. Mbisi na la kambanyo kabuebi amono mwebi kambanyo kambisi wo. Voilà. Voilà quand juste conseil, bino bufinga apsu bashino, tolia kabidiali ya bashino uba pusiali ya mutu. La zubi carbonate na chena pusi ya mutu, na wana puzi lumwetira ata ya mkete. Umoni, biso sa habu itolamba habu pusiali ya mutu. Nani ze ya mbisi nyosi tika. Voilà neka na dusara wana. Wabino ulia la biliali ya voila, biliali na biso na zola sabino. Ndenge biso toliaka bobani suku finga nkai ata bino moko fo mezalaka mutazolia na iye moko wango alibino okomyo ndoki hey degeras ndoki komole beba eloko buluka weba kate biso wa komole te evite lobo de muga afwema voilà ngana wani upeta bengede na ngayo ndimbi na zukato ili tungulu ani uko kata na ngane bumunka wana zukata bilogo na ngane ngeza la kao citron vert voilà reste boche buki mateza la wara bukuna sela vya ndengele lona makusa azola menu mbembe nambisi ya mai kamanyoka wana bibi mutazusinga baguo mbembe bibi ngaite zangaite pamamuwa za zimba yipi no izangate la bibi mkazusenga ngaya nguvu babole mangaite atana changer bilogi 10 000 fois izanga ngasela la shona koma na kameleon fala ngwana bali kuchaba mbisi na wamde challenge hapo na ukata upo na njiwa kwa mpena mpimba bomu ndi puzu mona kawala na sisi na katuguni mbisi na ndiza po pwezo seni telo kote kau kipena kitoko ngana ju oyo nini mbembe na jina chewana na ju fei bakasa na waya sitona bwaki na kati na jubika wana sukali na mungu na che nebu fumu nika wana na che tuka ibimsa mai na muya mumuko na mamu ngewa ne msimai umunya ibimsimai na shira logo ya wala kai foko logo la opo hello avec poso voilà ngwana sina che toujours ngwana bani ko logo leza la facile mbembe azala mkuwa hehe boeza ngambuma Boleza ngamukua. Boleza ngamukua. Ya le gudesta. Na na chelwili. Na sisi wotalwi na jiwe ngedi na wana cheki na bandu kali ngango shiko. Ale na jim mbisi na wana che. Umoni mbisi ya wana jim depena che. Wala. Ale na jisu wengedi pilipili zanga te. Pilipili zanga kina che sukali. Mwini sukali. Na che. Wewe sali loko ya wujo na ngola. Ngola te. Como na mwi kimingala lingala o sukari na tie mungu na sukari. Na juma un peu de verre. Na juma ina tie na kangi mama. Eswe. Nakaba be mama ezanga te mwana. Bon lia bouillon sera la jo. O kata na musapi. Papa tala mana ubi mwana pala ubi mama. Folia uka na mutu kufula. Mwana lingite na kitisa mwana moto. Alingeza na izuto kabura lia ngaite mwana tanazuli yonkara moto wala ndengeza bomu wapi nazuli ya musa fufuse loko sani ni kata ya pa mwana lingiga ya pamba yesu nanga naliaga bie moko fate posa na chika la zenyo oli bela po mwana lingiga ibiloga zolesa na biloga muki toko akaye Ngali wana zovula mona ipsinga ba malia uga ya mutu mono punya zo sara kane alinga zigzara muno gube ndegeni alingite na kichi satala tala ngawa nazulia nazomela supu vraiment
Natukana lama kibia bilobo pele hiki toko ezali pe guma kasi pe ni ubun kana zuri ana si vous avez aimé commentez likez abonnez-vous massivement et dis